Azul fell-awen, melmi kan i d-twalam Massa Linda Buslaḥan si Bgayet. Tikkelt-a daɣen ad nruḥ ar tselmadt tayeḍ si tɣiwant n Tizi Uzzu, Massa Kenza Kebdi, u nettat d tadyant tanmettit neɣ akken qqaren s tefransist phénomène social, ladɣa deg uẓeṭṭa n tmetti, anda tessewhem aṭas, mačči d yiwen neɣ yiwet, d amek i tesɣaray taqbaylit neɣ tamaziɣt deg uɣerbaz-ines. Nettat ay yilin d tanebgit-nneɣ ass-agi, ad s-iniɣ i Kenza Kebdi, azul fell-am a Kenza. Azul, tanemmirt, azul a Dda Racid. A tazwara, a Kenza, uqbel ad nruḥ s iseqsiyen kiki itiknikiyen n uselmed d wayen akk i txeddmeḍ, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d anta-tt Kenza Kebdi. Kenza Kebdi d taqcict n Tizi Uzzu, d taselmadt n tmaziɣt, sselmadeɣ deg ulmud alemmas, donc di CEM. Sɛiɣ 8 n yiseggasen neɣ 8 n yiseggasen-agi deg mi sselmadeɣ deg ulmud alemmas. Sakin, ussan-agi, aseggas ma ad iniɣ kra n wayyuren-agi ineggura, naqal aselmed-inu yella kan di tneɣrit. Umbeɛd, zemreɣ ad iniɣ kraḍ ar ukuẓ-agi n wayyuren ineggura, bdiɣ xeddmeɣ-d ula deg, qeddceɣ ula deg iẓeḍwan imettiyen, ama di TikTok, ama di Facebook, ama di Instagram, ladɣa di Facebook, ssusuyeɣ-d aṭas n tvidyutin. Deg wayed i ttmaleɣ amek i sselmadeɣ, deg wayed i ttaɛraḍeɣ ad bḍuɣ kra si tmussni-w. Akka. S tidet, twalam-tt-id akk deg uẓeṭṭa n tmetti, akka i t-id-tenna, tura, ilmeẓyen akin tura, atnan akk di tiɣenɣarin tumḍinin, mačči d yiwet i yellan, Instagram, TikTok, Facebook, ura ahat d YouTube, sya ɣer zdat, Kebdi Kenza ad ɣ-tessefreḥ s umaṭṭaf-ines, neɣ la chaîne-ines n YouTube, neɣ akka a Kenza? Di lehna, ssarameɣ, tasaɛet-agi mazal ur tt-lliɣ ara, meɛna ssarameɣ ɣer zdat ahat ur ttɛeṭṭileɣ ara ad tt-lliɣ. Akka, donc, qbel ad nruḥ s telqayt, akka kif iseqsiyen, mazal kemmleɣ yid-m, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ, wissen ma yella Kenza d tufiqt n uɣerbaz unnig n yiselmaden n Buzerriɛa, neɣ ansi d-teffɣeḍ, akka ki? Ala, mačči d uɣerbaz unnig n Buzerriɛa i ɣriɣ, xaṭer nekkini mi ɣriɣ, mačči ɣef uselmed, ɣriɣ une licence normale, LMD, ɣriɣ di Tizi Uzzu, di tesdawit Mulud Mɛemmri di Tizi Uzzu. Kraḍ n yiseggasen sɛiɣ la licence-inu, kecmeɣ. Deg wacu, deg wacu, la licence deg wacu? La licence deg wacu? La licence nekkni mi neɣra, tella, 2012 i kecmeɣ, tella c'est un système LMD, une licence en tamaziɣt, ur tesɛi ara les spécialités. Ah, ok. Nekkni les spécialités nxeddem-it i lmaster, mi ɣriɣ master xedmeɣ linguistique appliquée, enseignement et communication. Donc, deg umezwaru nekkini, deg iseggasen imezwura, ur wellheɣ ara allaɣ-iw ar uselmed. Wellheɣ-t mliḥ à la communication, ar wayen i yeɛnan tiliẓri, ahat, nniɣ-as ahat radio, neɣ d timsal-agi akk, la communication i bɣiɣ naqal, d taywalt. Sakin sɛeddaɣ timzizzelt n yiselmaden, concours n l'enseignement deg useggas 2016, 2016, sɛeddaɣ-t, dɣa wwiɣ-t-id. Wwiɣ-d timzizzelt-nni n yiselmaden, nniɣ-as imi t-id-wwiɣ, nekk lliɣ qqareɣ aseggas-nni, aseggas wis sin master. Qqareɣ deg useggas wis sin master, nniɣ-as imi d-wwiɣ timzizzelt-agi ad qedceɣ deg uselmed. Asmi kecmeɣ ɣer uselmed, ufiɣ-t iɛǧeb-iyi mliḥ, ijbed-iyi mliḥ, iɛǧeb-iyi wassaɣen i sɛiɣ akked inelmaden, iɛǧeb-iyi-d uselmed, ufiɣ iman-iw mliḥ, tidet kan, ufiɣ iman-iw mliḥ, mliḥ deg uselmed n tmaziɣt, leqdic akked warrac, dɣa d ayen, nniɣ-as ad xedmeɣ, ad qqimeɣ di leqdic-agi akked warrac akked deg uselmed. Sakin takti-agi n taywalt, n la communication, teqqim-iyi deg wallaɣ-iw. Ɣef wayagi bdiɣ tura qeddceɣ deg iẓeḍwan imettiyen, nniɣ-as ad sdukleɣ snat-agi n taktiwin, takti-nni sɛiɣ i tazwara akked ubrid-agi d-wwiɣ akka tura, abrid-agi n uselmed. Akka, akka, tanemmirt a Kenza, twalam, donc, akka i t-id-tessefhem Kenza, tessemlal akkaki ayen icudden taywalt d ayen i teɣra di tesdawit, akked leḥmala-ines n uselmed, tessufeɣ-d ayen i yessefraḥen, d ayen i d-twalam akka deg uẓeṭṭa n tmetti, tividyutin-ines, aṭas i t-iwalan, aṭas i t-izzuzren, u aṭas i s-iqqaren a wi yufan ad tili d taselmadt-nneɣ, d ayen yessefraḥen. Kenza, tura, aseqsi-w, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu-tent tarrayin n uselmed i tesseqdaceḍ, i tessemraseḍ deg uselmed-inem? Yerbeḥ. Tura ayen yeɛnan tamaziɣt, tamaziɣt nettat, neɣra-tt i tesdawit iban, meɛna tamaziɣt, di tesdawit ad ɣ-slemden tira, ad ɣ-slemden aṭas n temsal, Meɛna akken ad tnadiḍ, ad tesɛuḍ tamawalt-inek teǧhed, akken ad tnadiḍ, yewwi-d ɣef umdan ad inadi i yiman-is. Akka, tusma tasdawit weḥd-s drus. Aṭas i neɣra di tesdawit, aṭas i nesselmed di tesdawit, ladɣa nniɣ-ak nekkini lmaster-inu yella enseignement et communication. Tusma tedda l'enseignement, lliɣ sɛiɣ les modules n la didactique, lliɣ sɛiɣ les modules n uselmed ar taggara, daɣenni taggara n la licence-inu, mi ɣriɣ 3 snin n la licence, aseggas aneggaru, nexdem stage pratique, xedmeɣ un stage pratique n 5 wagguren dagi Tizi Uzzu deg iɣerbazen. Tusma walaɣ aselmed uqbel, lliɣ ẓriɣ d acu-t, armi asmi rniɣ daɣen wwiɣ-d akunkur-iw en 2016, ẓriɣ belli xas tettwakkes tura Nuria Ben Ɣebrit. Txemmem mliḥ ar uselmed deg iseggasen-nni. 2016, widak akk i d-yewwin les concours, texdem-asen des stages uqbel, des stages n 3, 4 wagguren uqbel. Nekkni, iselmaden n tmaziɣt i d-yewwin akunkur, i d-yewwin timzizzelt di 2016, akken ma nella, nruḥ akk ar Bgayet, ama d widak n ulmud alemmas, ama d widak n ulmud amenzu, ama d iselmaden n tesnawit. Nruḥ akk ar Bgayet, neqqim dinna qrib aggur i neqqim dinna, nexdem dinna stage-nni-nneɣ, neqqim dinna. Ayen imu neqqar ad neffeɣ s tagnit, Kenza, ad nelmed taqbaylit yid-m, tamaziɣt, tannant, tannant si stage, tannant. Eh, tannant. Tusma bɣiɣ ad smerseɣ awalen-agi, ugadeɣ amar widak i ɣ-d-iṭṭafaren ur rezzun ara anamek-nsen. Xaṭer tikwal ẓriɣ ma ad ttmeslayeɣ akka, tura di tneɣrit ẓriɣ inelmaden acu sen-slemdeɣ d wayen ur sen-slemdeɣ ara. Ma ad ttmeslayeɣ akka akked yimdanen, ahat tikwal ur gezzun ara anamek n yimeslayen. Akka tenniḍ ihi, xedmeɣ tannant d A Kenza, nekkni di TQ5 nefra-tt dakken tikwal, d ṣṣeḥ, s tidet, imeslayen akka ikadimiyen ur nessexdam ara yal ass deg uzniq neɣ deg yexxamen, ur ten-nessin ara medden, d ulaxaṛ, nekkni s TQ5, yal tikkelt ad t-id-nini, ad t-id-nini ama s tṛumit, ama s taɛrabt, ama s tutlayin nniḍen, kemmini tura d acu kan txedmem, ma d-tiniḍ tannant, ini-d stage, akken ad fehmen wiyaḍ, ineɣ? Stage, ma d-iniɣ awal, tanemmirt. Imi tenniḍ nexdem sakin tannant di Bgayet, tannant yeṭṭfen qrib aggur, llan din iselmaden, llan din imaswaḍen, imaswaḍen, donc c'est les inspecteurs, llan din aṭas n yiselmaden, neqqim dinna, fkan-aɣ tixxamin deg waydeg nensa, nečča, neswa, neqqim dinna azal n waggur. Acḥal i teqqimem, acḥal i teqqimem n wussan? Neqqim kraḍ n yimalas, 3 semaines. Kraḍ n yimalasen i neqqim nexdem dinna tannant, sakin asmi d-nuɣal nebda aselmed, daɣen i nkemmel tannant-nni-nneɣ. Nexdem tannant yal ass n ssem neɣ samedi. Yal ass n ssem nxeddem ass, ṣṣbeḥ tameddit. Nerna daɣen-nni imuras, imuras-nni n 15 n wussan, nexdem daɣen-nni deg-sen. 10 n wussan nexdem deg-sen tannant, 5 n wussan i d-yeggran nesteɛfa deg-sen. Tusma xemsa, xemsa, sakin nesɛa daɣen imaswaḍen. Nekkini deg useggas-nni mi akken i d-kfiɣ, lliɣ ɣer umaswaḍ, lliɣ ɣer Mass, imir-nni lliɣ ɣer Ḥabib-Llah Menṣuri. Tura 5-agi iseggasen-agi ineggura, aql-iyi ɣer Mass Ɛerqub Ɛebdellah. Tusma imir-nni lliɣ ɣer umaswaḍ-iw, lliɣ qqareɣ ɣer ɣur-s, lliɣ lemdeɣ ɣer ɣur-s, netta i d-yusan yexdem-iyi daɣen-nni akayad, akkenni qqaren-as la titularisation, kif kif. Tura daɣen mi d-uɣaleɣ ɣer Mass Ɛerqub, kemmleɣ daɣen i tannant-inu ɣer ɣur-s, ar ass-a n wussan mazal yessawal-aneɣ-d yal tikkelt, yal aggur, sin wagguren, ad ɣ-d-yessiwel, ad nruḥ ad nkemmel ar ɣur-s, nettmeslay, nesqerdic, nettwali amek tarrayt n uselmed, dagi ttmeslayeɣ-d ɣef tarrayt n uselmed, la méthode d'enseignement. Ayen yerzan tarrayt n uselmed. Meɛna nniɣ-d akken i d-nniɣ, maca tamaziɣt s timmad-is, mačči d ayen i tzemreḍ ad tlemdeḍ di tesdawit, neɣ ad k-tt-yesselmed walbeɛḍ, neɣ ad k-d-yefk tusma, ma yella ur telli ara deg wul, ur tt-tḥemmleḍ ara, ma yella ur teqdiceḍ ara weḥd-k, ur tḥemmleḍ ara imawalen, ad d-iniɣ ur txebbceḍ ara, ur tnebbceḍ ara deg-s, ur d-tettaǧweḍ ara imeslayen-nni, ur ten-tettarraḍ ara deg uqerruy-ik. Tusma nekkini, seg wamek akken i tella deg wul, yal tikkelt ttaɛraḍeɣ, steqsayeɣ, ttwaliɣ, xebbceɣ, nebbceɣ, ttaniɣ-d imeslayen d annu yiwen yiwen, ttaɛraḍeɣ, ttaruɣ-ten, xeddmeɣ-d umbeɛd aṭas n tvidyutin i sɛiɣ deg wayd i d-mmeslayeɣ ɣef tmawalt, xeddmeɣ ɣef tmawalt, xeddmeɣ ɣef tmawalt n tmes, xeddmeɣ ɣef tmawalt n, aṭas i xedmeɣ. Xedmeɣ ɣef tmawalt useklu, xedmeɣ. Tusma wagi ayen yerzan tamawalt. Ma yella d ayen yerzan tarrayin akk n uselmed, han ad twalim tividyutin deg wayd i d-mmaleɣ tarrayt-inu n uselmed. Tusma zemreɣ ad d-iniɣ xeddmeɣ akken i ḥulfaɣ ad afen iman-nsen yinelmaden. Ma smerseɣ tarrayt aseggas ar wayeḍ, aseggas ar wayeḍ, ad tesseɣtiḍ iman-ik. Ad tesseɣtiḍ anda teccḍeḍ, ad tekkseḍ ayen ur nlaq ara, ad tuɣaleḍ ad tfiqeḍ gar-ak d yiman-ik. Ma yella tesɛiḍ iḥulfan zeddigen ar yinelmaden, ad tuɣaleḍ ad tfiqeḍ d acu sen-yettaɛǧaben, d acu ḥemmlen ad ɣren, d acu, ad tuɣaleḍ ad tesqeɛdeḍ iman-ik ugar. Yal tikkelt ad tesqeɛdeḍ iman-ik ugar, alamma tufiḍ-d, tekkseḍ-d iẓmi, le jus, iẓmi-nni n wayen yelhan ad teǧǧeḍ. Ayen n diri, aya ɣelḍen akk yemdanen, yella wanda nessexṣar, nettaɛraḍ ad nekkes assaren, assaren, donc, ayen ixuṣṣen, akka assaren d nnaqaes. Nettaɛraḍ ad nesseɣti assaren, d ayagi. Akka, amarezg-im, a Kenza, tezgiḍ-d gar ifassen n sin imaswaḍen i nḥemmel, i nettqadar aṭas, amaswaḍ Ḥabibellah Menṣur, iɛedda-d yakan di TQ5, akked umaswaḍ Ɛebdellah Arqub. Nessaram sya ɣer zdat ad iɛeddi di TQ5 ula d netta, acku nitni seg wul i xeddmen, d imaswaḍen s wazal-nsen. Tura tewwiḍ-d ameslay ɣef, gar tamawt dakken awal tekkiḍ deg-s, tenniḍ belli tessexdameḍ aṭas, ɛni tvidyutin icudden ɣef tamawalt, i wakken imdanen ad lemden akkaki imeslayen, dɣa ad d-nesken abruy si tmawalt-agi n tesnamanant, neɣ l'hydronymie, vocabulaire de l'hydronymie, wali Tesnamant, l'hydronymie. Yekka-d seg wawal aman, akka i d-twalam aman, twalaḍ, wissen ma d asmi. Nom composé, d awal uddis, yesɛa tussna n waman, l'hydronymie, tussna n waman, tasnamant, akka, d awal uddis. D awal uddis, wala mačči ay tecbeḥ teqbaylit, d akken tezmer i kulci, tasnamant, akka i d-tenna, tesdukkel, tessuddes sin imeslayen, tussna akked waman, ifka-d donc l'hydronymie s teqbaylit tasnamant, d acu-agi ad d-nwali, ad nwali akka tura. Azul, azul, ass-agi ad nwali tamawalt tesnamant, l'hydronymie. Agelmim, un lac, s umata yelqay, imeqqer. Agelmam, un marais, ur meqqer ara mliḥ, yerna aman-is luɣen, ččuren d imɣan. Tamda, un étang, meẓẓiyet ɣef ugelmim, ur lqayet ara mliḥ. Amda, une oasis, tettili di tlemmast n tneẓruft neɣ ṣṣeḥra. Amdun, un abreuvoir, ttessen deg-s iɣersiwen aman. Agaraw, océan, imeqqer yeɣleb illel. Asif, une rivière, aman-is ttazzalen tteffɣen ɣer ugelmim. Iɣẓer, un ruisseau, ur imeqqer ur yelqay mliḥ, tikwal yettkaw deg uɣurar. Acercer, une cascade, aman-is ɣlin-d seg usawen d akessar. Targa, un canal, s umata tettas-d d tarqaqt mliḥ, tettawi aman. Illel, la mer, imeẓẓi ɣef ugaraw. Aɣbalu, une source, s kra n wanda d-feggḍen waman. Tala, une fontaine, seg-s i d-nettagem aman. Anu, un puits, d amdan i t-yeqqazen. Atan nuɣal-d, twalam-d tavidyut-agi, ok, d amedya kan n wayen i tesseqdac kiki Massa Kenza Kebdi, d yiwen kan umedya, tenna-d aṭas n tvidyutin i ten-icudden s aseklu d wayen nniḍen, ad d-twalim deg uẓeṭṭa n tmetti neɣ deg usebter n Facebook-ines, akka i t-id-twalim akka, ad wen-d-iniɣ rzut ɣur-s, aṭas ad tlemdem sɣur-s. Tura, a Kenza, aseqsi nniḍen, wissen inelmaden-inem, ma yella ttḥibbin, beqqun ad d-ruḥen ar temsirin-inem. Xaṭer walaɣ amek akka i ken-tesɣarayeḍ, d ayen ad ten-yeǧǧen ahat ad ttḥirin ad ttruḥun ar temsirin-inem, neɣ akka? D tidet, inelmaden, ad k-iniɣ, inelmaden amek i gan, ttḥalfin, ttfiqin s wamek yella uselmad-nsen. Ttfiqin, ma yella d aselmad ad fiqen iḥemmel-iten, ad t-ḥemmlen. Faqen belli iḥemmel-asen tamusni-nni, yettḥadar-iten, yettḥunnu fell-asen, yettnadi ad yesseḥbiber fell-asen, yettḥiri ula d netta ad sen-yesselmed, ula d nutni ad uɣalen ad ttḥirin ad lemden ɣur-s. Akken, sakin mi sen-qqareɣ belli ad wen-skelseɣ timsirin-nwen, ad tuɣalem ad t-tafem deg uẓeṭṭa imetti, uɣalen ula d nutni s tumert. Ma sen-iniɣ ad ddmeɣ aglaway-nni, donc le téléphone. Ma ddmeɣ aglaway, ad sen-iniɣ, aǧu kan ad wen-d-skelseɣ tamsirt-agi, ad tuɣalem ad tt-tafem, ma ad d-yaweḍ ikayaden, ma ad d-yaweḍ yirem, ad tuɣalem ad tt-tafem. Ad ɣiwlen akk, ad sen-inin susem, susem, akken ad nɛeddi akk. Ḥemmlen, ḥemmlen akkenni, seɛɛun lḥir, akkenni ad ula d nutni uɣalent sakin tneɣriyin, tikwal xaṭer sɛiɣ snat tneɣriyin n uswir amezwaru akked ukkuẓ n uswir wis kraḍ. Sakin ma ad xedmeɣ kan tamsirt-nni deg uswir-nni amezwaru, xaṭer première M1, première M2. Ay d-inin la 2 a massa, teskelseḍ-tt-id di la 1, nekkni a massa ur ɣ-d-tesseddaḍ ara. Seɛɛun lḥir-nni. Seɛɛun lḥir-nni, ttḥemmilen, rnu daɣen nekk slemdeɣ-asen lḥaǧa, mi ara serseɣ aglaway-nni, mi ara serseɣ tilifun, ilaq ara tbeddel la méthode-nni, xaṭer ma d agella, ma skelseɣ, ad ḥunneɣ fell-asen, neɣ ad ten-ḥmileɣ, sakin mi serseɣ aglaway-nni, ad uɣaleɣ ad beddleɣ udem yid-sen, ad fiqen, ad s-inin ihi massa-agi tetturar, c'est un rôle. Ayagi diri-t, neɣ muc ad s-qqaren d awadem kan, c'est un personnage i tesɛa dinna. Ayagi daɣen i diri-t, akken inelmaden ad ḥussen belli d ṣṣeḥ tḥemmel-aneɣ, tettɛuzzu-yaɣ, tus ma akken i tella yid-neɣ. Xaṭer asekles-agi yettili-d 5 ddqayeq, ahat di ssmana, ad ten-sɣareɣ akk imalas, akk ssmana ad skelseɣ ahat 5 ddqayeq deg wayen i ten-sɣareɣ akk i ssmana-nni. Ma yella 5 ddqayeq ad d-fkeɣ udem nniḍen, ssmana-nni akk ad ten-sɣarayeɣ s wudem nniḍen, ttḥalfin. Tusemma ttfiqin, xaṭer anelmad 12 n sna, 13 n sna, akken telliḍ yid-s ad yili yid-k. Tusemma nekkini ur ttɛaraḍeɣ ara ad urareɣ di tvidyutin-nni, ad d-rreɣ iman-iw, neɣ ad sɛuɣ udem nniḍen, neɣ ad ɛerḍeɣ i tvidyut-nni ad iliɣ d awadem, c'est un personnage. Akken i giɣ yid-sen, akken i qqaren ɣur-i, akken i ḥemmlen ad ɣren, akken udem-nni i sen-ttakeɣ, taḍsa-nni i sen-ttakeɣ, imeslayen-nni semraseɣ, a mmi, a yelli, ay uḥric, a tuḥrict, d widak-nni d imeslayen-iw. D tin i d tarrayt-inu, akken i giɣ. Tusemma nutni ttfiqin s wayagi, qqaren-as ihi massa-agi neɣ tḥemmel-aneɣ, umbeɛd safkin ula d nutni ttaken-d udem, ḥemmlen ma sen-d-fkeɣ alaɣmu, ttemsezwaren, xemmeɣ-asen, dɣa ssmana-nni i yezrin, xemmeɣ-asen timsizzelt. Timsizzelt daxel tneɣrit. Way gar-asen kan, di rebɛa yid-sen di tneɣrit, xemmeɣ-asen timsizzelt, way gar-asen. Nniɣ-asen ad d-ufraren 10. 10-nni xedmeɣ-asen ccɣel d agerdas, akka ccɣel c'est des diplômes, akkagi sufɣeɣ-ten-id, kactiɣ-ten-id ar tnemhalt, texdem-as-d azamul tnemhalt-nni, la signature, rniɣ-asen nekkini, amek i ḥaren 10-nni i d-yufraren ad ttzuxxun yis, ad t-ttawin kan deg ufus, gguman ad t-jemɛen, ass-nni akk ad t-ttawin, wwin-t ar wannar, gguman ad t-sersen. Gguman amzun akken i balbaḍ i d-yewwin lbak neɣ i d-yewwin kra d lḥaǧa meqqren. Ma twaliḍ akk annect-agi akk deg taṭṭucin-nsen, ayagi yettak afud. Yettak afud ameqqran akken ad tesnerniḍ, akken ur tettbeddileḍ ara, akken ad ternuḍ ad txedmeḍ ugar, akken ad ternuḍ, taṭṭucin-nsen kan mmalent-d aṭas, d izen, c'est un message di taṭṭucin-nsen, belli d tidet, Iqbayliyen imecṭaḥ ass-agi sɛan afud, sɛan lḥir ad lemden tutlayt-nsen. Ilaq kan aselmad-nsen ad yissin amek ara sen-iruḥ, ad yissin tarrayt ara sen-yefk. S tidet, s tidet, a Kenza, ayyuz i tikkelt nniḍen, ma nettaf ur kfut ara temsirin-inem, ad nwali yiwen umedya, dɣa d imqimen, les pronoms, kaki ad nwali akked Massa Kenza Ɛkebdi, akked inelmaden-is, ad nwali amek akka inelmaden ttḥemmilen ad ilin di tneɣrit-is dima d imeggiyen, neɣ c'est des acteurs, akken qqaren s tefransist, elle les fait participer, d ayen akka ad nwalim akka di tvidyut-agi, walit-tt-id. Tamsirt n wass-agi ihi d taseftit. Di tseftit, acu d taseftit? Teẓram d acu-tt? Tanemmirt, la conjugaison, taseftit. Nesɛa ihi tamsirt d imqimen ilelliyen. D acu umi neqqar imqimen ilelliyen di tefyirt? Manal, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ruḥ, imqimen ilelliyen? Sali taɣect-ik. Aha. Les pronoms personnels s tefransist. S teqbaylit, tefked-iyi-d tiririt s teqbaylit. D acu d-mmalen di tefyirt? Cabḥa. Tefkiḍ-iyi-d din imedyaten, tanemmirt, nekkni neɣ tanemmirt. Keččini a mmi? Igerrez. Yenna-d umeddakel-nwen imqimen ilelliyen mmalen-d anwa i ixemmen tigawt n umyag di tefyirt. Yaxi, tura nekkni di teqbaylit nesɛa aṭas n yimqimen ilelliyen. Anwa izemren ad yi-d-yefk imedyaten n yimqimen ilelliyen i tessnem? Ruḥ af kan, kemmini a yelli. Nekk. Yiwen kan, kemm, akken ad tefkeḍ nnuba i yimeddukal-im. Kemm, keččini a mmi. Kečč, tanemmirt, igerrez. Kemmini. Nekkenti, igerrez. Kečč. Nekkni, igerrez. Kunemti, tanemmirt. Kunwi, tanemmirt, igerrez. Lukan ad nẓer, lukan acḥal n yimqimen ilelliyen i yellan irkelli? Acḥal, Manal? 11, tanemmirt, nesɛa 11 n yimqimen. Tura imqimen-agi bḍan, qqim a mmi, ur ttbedday ara, qqim ay uḥric. Imqimen-agi ilelliyen bḍan ɣef kraḍ n yigrawen. Nesɛa imqimen i d-yemmalen. D acu-ten win d-yemmalen ɣur-neɣ? Win ixemmen tigawt. Win i d-iheddren, ini-t-id s teqbaylit, win i yettmeslayen, igerrez, tanemmirt. Tusemma nesɛa imqimen imezwura d imqimen i d-yemmalen win i d-yettmeslayen. Anwa i izemren ad yi-d-yefk amedya n yimqimen? Acḥal i yellan? Kraḍ n yimqimen i d-yemmalen win i d-yettmeslayen. Nekk, nekkni, nekkenti, tanemmirt. Nekk, nekkni, nekkenti. Kraḍ-agi mmalen-d win yettmeslayen. Umbeɛd tura nruḥ ar ugraw nniḍen, mmalen-d win iwumi nettmeslay. Tanemmirt. Nesɛa ukkuẓ, mmalen-d win iwumi nettmeslay. Tanemmirt. Keččini a mmi. Kečč. Xaṭer zemreɣ ad k-id-ttmeslayeɣ i kečč. Kemm. Kunwi. Kunemti. Tanemmirt. Ukkuẓ-agi n yimqimen mmalen-d win iwumi nettmeslay. Kečč, zemreɣ ad k-d-mmeslayeɣ i kečč. Kemm. Kunwi. Kunemti. Tanemmirt. Tura ad ruḥeɣ ɣer ugraw wis kraḍ n yimqimen i d-yemmalen win i ɣef i nettmeslay. Susem dqiqa kan. Mmalen-d, imqimen-agi mmalen-d win i ɣef nettmeslay. Tusem ulac-it dagi, d ameslay i d-nettmeslay fell-as. Llan ukkuẓ, d anwa-ten? Kemmini a yelli. Netta. Nettat. Nettat. Nutni. Nutni. Nutenti. Nutenti, igerrez. Akken ad d-nɛawed, sɛiɣ kraḍ n yigrawen. Win yettmeslayen, nekk, nekkni, nekkenti. Win iwumi nettmeslay, kečč, kemm, kunwi, kunemti. Win i ɣef i nettmeslay, netta, nettat, nutni, nutenti. Tanemmirt, igerrez. Anwa tura i izemren ad yi-d-yefk tafyirt i as-yehwan sɣur-s, ad yessemres deg-s amqim i as-yehwan? Nutni ččan. Tegrem tamawt, ameddakel-nwen nutni, yenna-d nitni. D ṣṣeḥ, di kra n temnaḍin qqaren nutni neɣ nitni. Nesɛa daɣen awal kečč, llan widak i yeqqaren kečči neɣ keččini. Kečč, kečči, keččini. Am kemm, llan wid yeqqaren kemm, kemmi, kemmini. Llan wid yeqqaren nekk, nekki, nekkini. Maca akken ma llan, d tiririt n ṣṣeḥ, akka, tanemmirt. Tafyirt nniḍen. Netta, netta yerbeḥ di temsizzelt. Tanemmirt. Timsizzelt, d acu-tt? Tanemmirt, timsizzelt, la course neɣ lmusabaqa. Tanemmirt, tanemmirt. Nettat truḥ ɣer uɣerbaz. Nettat truḥ ɣer uɣerbaz. Nutni tturaren deg teẓgi. Tanemmirt. Nekkini uriɣ tanqist. Nettat tḥemmel amcic-is. Netta iruḥ, tanemmirt, igerrez. Tura ayen i d-tennam ad naru, ad cfuɣ i tfelwit, ad nɛerḍet ad nɛawed akk annect-agi akka, ad aruɣ i tfelwit, kemmel ad ḍfeɣ tira yid-i akka. Tanemmirt. Ad nkemmel, aql-aneɣ deg wudem wis sin, win iwumi nettmeslay, nura kečč, kemm, anwa i ixuṣṣen? Kunemti, tanemmirt. Atan imru-nni azeggaɣ a yelli ar temdakelt-im. Efk-as-t a yelli. Kunemti, arut. Sakin, udem wis kraḍ. Anwa-t umqim kemmini a yelli? Netta. Tanemmirt. Rǧu ad taru temdakelt-nwen. Ruḥ a yelli. Tanemmirt. Wiyaḍ nniḍen. Keččini a mmi? Nutenti, tanemmirt. Rǧu, netta qbel unti, netta. Unti ines ma tettmeslay teqcict. Nettat, igerrez, ruḥ a mmi. Nettat. Tanemmirt, aru. Kemmini a yelli? Nutni, igerrez, tanemmirt a yelli, ruḥ aru. Wiyaḍ nniḍen, arǧu ad kfun. Tanemmirt. Tanemmirt. Wiyaḍ nniḍen, kemmini a yelli? Nutenti, tanemmirt, ruḥ aru. Igerrez, tanemmirt. Arut ihi ayen yellan i tfelwit. Atan. Akka, negra tamawt akken zad, akken ttḥebbin ad sen-ttakk tabɣest, tanemmirt a yelli, ay uḥric, akka, effectivement, arrac imecṭaḥ ttḥemmilen msami gad-aki, tu crées une sorte, akken ḥemmlen asebɣes, ḥemmlen asebɣes, ḥemmlen aselmed. Akka, akka. D tagi d lbaḍna n uselmad ay yilin igerrez deg wakud-agi ideg nella. Yani, un bon enseignant, d win qui sait comment créer une interactivité. Amek akka ay yettmeslay netta d inelmaden ines, d acu-agi i yeǧǧan isem-agi n Kenza Kebdi yufrar-d, d akken yuɣal, akka i t-id-nniɣ, d tadyant tanmettit, neɣ un phénomène social, ladɣa deg uẓeṭṭa n tmetti. Akken zaga tamawt, mi kken-id-ttmeslayeɣ yid-m, ur d-tenniḍ ara tilifun, tenniḍ agrawal, maca ssaɣ aseqsi, agrawal. Xaṭer llan kra qqaren tiliɣri, llan kra tilifun, llan kra, ansi d-ikka wawal-agi, agrawal? Xaṭer d aseqsi ara kem-id-seqsiɣ. Agrawal kif kif daɣen, d awal uddis, glu s wawal, igellu s wawal. D awal uddis. Ɣas ma awal-agi tilifun, tzemreḍ daɣen ad t-tesmerseḍ, axaṭer d awal yettwassen akk deg umaḍal, s tefransist isem-is téléphone, s teglizit téléphone, s taɛrabt tilifun, ttemma ma tenniḍ s teqbaylit tilifun, ulac deg-s, maca yella wawal-agi aglaway. Nekkini ad ak-iniɣ ur lliɣ ara seg widak ad ak-yinin kan, yya-d ad neṭṭef awalen akken llan, neɣ widak ad ak-yinin ilaq ad nesnanfi awalen imaynuten akka. Ma ugten wawalen d ayen yelhan i tutlayt, ad ilin d aknawen. C'est des synonymes, d ayen ay yesnernin neɣ d ayen ay yesbeɣren tutlayt. Tusma lukan am nekkini awi-d ukan ayen yellan drus, ayen yellan awi-d ad d-nernu. D asebɣer n tutlayt. Akken zdat terriḍ ɣef useqsi, xala kemm i seqsiɣ, justement, xaṭer tura ilaq daɣen ad ilin wigad ay lemden taqbaylit, neɣ wigad ad d-yas wass ad nelmed akkaki, ilaq ad nesɛu ɣef yiwen umeslay, kiki, ma yella mkul yiwen daɣen ad d-yawi s uqerruy-is ameslay, ma ur tefru ara, awal tekka-d deg-s, nekkni neqqar di TQ5, ur ilaq ara ad tesnulfu imeslayen anda ur ilaq ara, ladɣa akka t-id-tenniḍ, n tilifun, ad tafeḍ di tutlayin yakk n leǧnas, ayen akka ur t-nesɛi ara kan, akka i t-id-tettwalim akka, tilifun, am tutlayin nniḍen, acu kan ad s-nefk lqaleb n teqbaylit, akka TILIFUN, fiḥel ma yella nura-t-id akken i t-id-ttawin wiyaḍ, donc, waki d, ahat d askasi, mačči la spécialité-inem, ilaq ad d-nawi imusnawen ad d-inin ɣef annect-agi, donc, atan twalam-d, tilifun-agi d amedya kan, am tilivizyu kif kif, llan kra qqaren tiliẓri, iwacu mačči tilivizyu, nuɣal ṣṣaɛat qqaren telfaza, s talmanit, s tutlayin akk d win i d awal, s teqbaylit ilaq ad s-d-nesnanfi. Akken, ur lliɣ ara mgal asnulfu-agi, ur lliɣ ara daɣen mgal awalen i yellan, d widak akk yettwasmersen deg umaḍal, ayen ur ten-nessemras ara. Am awal oxygène, oxygène akk i s-qqaren, ur s-qqareɣ ula d nekk oxygène, d wagi d, akka akk isem-is akk i tutlayin. Ayen ad nadiɣ. Maca ma yella nesnulfa-yas-d neɣ nufa-yas-d awal nniḍen, yelha daɣen ad ilin d aknawen. Waki nezga neqqar-it-id, Kenza, surtout une discipline neɣ les branches scientifiques am psychologie, biologie, wigad-agi, iwacu ad tesnulfu imeslayen, alors que tutlayin merra, y compris le turc, ttezzin deg yiwen n wawal i d-ifuraren si tlatinit tagrikit, fiḥel ma nruḥ ad d-nini, par exemple, amedya, tussna n tmetti, neɣ tasnmettit, non, qqaren kan sociologie, d ayaki, sociologie, mais waki, encore une fois, c'est un débat, d askasi, ahat ad d-awiɣ deg ussan imusnawen ad d-yerren ɣef annect-agi, xaṭer tura, yesṭuqqet usnulfu imeslayen, d acu kan ay ǧǧen, ahat, kra ad regglen si tutlayt-agi-nneɣ, acku ur tt-nhedder ara, ladɣa imeslayen icudden ar tussna, ur ilaq ara ad beddlen, télévision, téléphone, psychologie, l'agronomie, tout ça, wigad-agi akk ilaq ad qqimen. Tidet, tura ma yella kullec ad t-id-nesnanfi, kra awal ad t-id-nesnanfi, ad tuɣal amzun akken c'est une langue de laboratoire. Ah, tusemma d tutlayt tettwaxdam, fabriquée. Voilà. Tuɣal ẓẓayet ula ɣef yiles, ẓẓayet ula ɣef umdan. Voilà. Tura daɣen akken ad nerr akk tutlayt-nneɣ akk d ireṭṭalen, ad tt-nerr akk d ireṭṭalen. La, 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 les mots scientifiques surtout, les mots scientifiques, la, ladɣa awalen ussnanen, fehmeɣ-k-in. Ɣef tettmeslayeḍ ɣef wawalen ussnanen, tusemma d awalen ɣef waydi yemsefham akk umaḍal. Tanemmirt, tanemmirt. Fkiɣ-d amedya-agi n oxygène, axaṭer ulac, cukkeɣ tuget akk n tutlayin akka i s-qqaren. Hydrogène, oxygène, carbone. Carbone, yak ugad-agi, yak, c'est pas la peine ad s-nuddu. Ata, d awalen ussnanen ɣef waydi yemsefham akk umaḍal, le monde entier, d wigad-agi yessemras. Akka, tanemmirt-im. Atan, tfehmeḍ-iyi-d, d ayen igerrzen. Ad nesgunfu tura s tvidyut tis kraḍ, tɛedda-d deg uẓeṭṭa n tmetti-nneɣ, isem-is, ad nwali, teɛǧeb, aṭas mi teɛǧeb, imi i newwi imeslayen ireṭṭalen, dɣa ad tt-id-nwali, slet-d acu i d-tenna Massa Kenda Kebdi ɣef wawal-agi, ɣef wawalen ireṭṭalen, atan ɣur-wen. Nesɛa dagi tamsirt, awal areṭṭal. Anwa izemren ad yi-d-yini, afet-as i wawal areṭṭal, awal rḍel. Acu d anamek-ines, rḍel-iyi? Rḍel. Efk-iyi-d lḥaǧa, ṣaḥit. Tusemma amedya. Slef-iyi s taɛrabt, tusemma amedya, aya ur d-tewwi ara imru-ines, ad s-tini i tmeddakelt-is, rḍel-iyi-d imru. Wagi d areṭṭal. Tura ad nuɣal ar awal areṭṭal. Tutlayt, gar tutlayt akked tayeḍ. Ṣaḥit. Ur ttmeslay ara akk ɣef tikkelt. Tanemmirt a yelli. Ttemyerḍalent awal. Awal areṭṭal d awal i nettemyerḍal gar tutlayin. Tanemmirt a yelli. Tura micki ad d-reḍleɣ gar tutlayt. Yella micki amedya deg tutlayt-iw ur tesɛi ara awal-nni. Zemreɣ ad t-id-reḍleɣ. Ulac lɛib, yakk tutlayin ttemyerḍalent way gar-asent. Yakk tutlayt zemreɣ ad d-awiɣ si taɛrabt, si tefransist, tafransist ad d-awiɣ si teglizit, ar taggara. Maca ma d agla tutlayt-iw tesɛa awal-nni, ur ilaq ara ad d-reḍleɣ, i lukan ad d-reḍleɣ awal netta yella di tutlayt-iw. Wacu ad s-yeḍrun i wawal-nni n tutlayt-iw? Yiwen yiwen, ad ibeddel. Ad iruḥ, ṣaḥit, ad yuɣal ad yenger, ṣaḥit. Am tura tameddakelt-nwen, imi d-nniɣ ad yen, tenna-k ad yenqareḍ. Yenqareḍ ayagi d taɛrabt. Lukan ad d-teqqareḍ kan yenqareḍ, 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 i wawal-nni yenger, wa t-id-yeqqaren, ad iruḥ. Ɣef wayagi, ilaq ad t-id-neqqar, ṣaḥit a yelli. Tusemma ilaq yal tikkelt ma sɛiɣ awal i tmaziɣt ad smerseɣ awal-nni-inu. Mačči ad smerseɣ awal n tutlayt taberranit, sakin awalen ad ten-ttuɣ. Nesɛa dagi di tfelwit, walit, nesɛa awalen ireṭṭalen, ar yidis-nni ad nnadi agdazal-nsen neɣ awal i yellan s tmaziɣt. Xaṭi, kif kif maca s tmaziɣt. Awal amezwaru, ṭṭejra. Nesɛa awal s tmaziɣt. Kemm a yelli? Aseklu. Aseklu, tanemmirt, ɛeddi arut-it. Aseklu, walit tira n tmeddakelt-nwen ma tṣeḥḥa, ma ulac ad s-nseɣti. Lukan ad d-qqareɣ kan ṭṭejra, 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 acu ad s-yeḍrun i wawal aseklu? Ad yenger, tanemmirt. Awal wis sin, yettɛici, yettidir, ṣaḥit a tuḥrict. Xaṭer ur d-neqqar ara tamɛict, neqqar tudert, tanemmirt. Awal nniḍen, lɣaba, keččini a mmi? Tiẓgi, tanemmirt, ur neqqar ara lɣaba, neqqar tiẓgi. Iṣeḥḥa, tanemmirt. Aseklu, rnu-yas kan a mmi ilem, aseklu, ssa ilem. Ssa-nni, rnu-yas ilem. Dinna, tanemmirt. Lɣaba, neqqar tiẓgi, tanemmirt. Leḥcic. Kif kif, d awal n taɛrabt. Xaṭi. Ttmeslayet akk ɣef tikkelt, asaɣur d ayen nniḍen. Amek i neqqar, twalam, seg wamek akken ur t-nessemras ara, yuɣal wawal-nni yenger deg yiles-nneɣ. Isem-is tuga. Xaṭi, mačči taga, taga d ayen nniḍen. Tuga, tuga d leḥcic i d-imeqqin, d imɣan d ayen i d-imeqqin. Tuga, arut a mmi. Leḥcic a mmi s taɛrabt. Tanemmirt, tasusmi, ad neḍfer awal nniḍen, iɛdawen. Aɛdaw, amek ad d-iniɣ s taɛrabt? Acengu, tanemmirt a tuḥrict. Aɛdaw, aru. Tanemmirt, acengu. I wawal ileɛɛeb? Keččini a mmi? Yetturar, tanemmirt. Arut, ileɛɛeb, yetturar. Tanemmirt. Ileɛɛeb, yetturar. Tanemmirt. Wigad-agi akk d awalen. Arut, arut a mmi, yetturar si netta. Yetturar. Walit ameddakel-nwen ma yeṣḥa neɣ ad s-nseɣti. Acu n wawal nniḍen i nessen ay t-id-tefkem? Amedya teqqarem akk lkuri. Lkuri d awal n teqbaylit neɣ d aṣaḥit a mmi? D afransis. Seg wansi i d-yekka? Si tefransist, l'écurie. I s teqbaylit amek i neqqar? Addaynin, ṣaḥit a yelli, arut. Addaynin. Tanemmirt a yelli, ruḥ arut. Ṣaḥit. Tusma acu ara necfu? Awal areṭṭal d acu-t? Yiwen yiwen kan. Awal areṭṭal d acu-t? D awal, Cabḥa. Igerrez, d awal i d-yekkan si taɛrabt. Meqqran. S leɛqel. Ttɣu ara ma s tneɣrit. Tanemmirt. Tenniḍ-d a yelli, awal areṭṭal d awal i d-yekkan si tutlayt nniḍen. Nezmer ad t-id-nawi si taɛrabt, si teglizit, si tefransist. Umbeɛd nekni ma nettmeslay d acu ara nessemres d awalen n tmaziɣt. Tanemmirt, igerrez. Ad ketbeɣ, ṣaḥit, ur neqqar ad ketbeɣ, neqqar ad aruɣ. I wagi, isem-is imru, ur neqqar ara stylo, imru. Tanemmirt, tfehmemt acu d awal areṭṭal, igerrez. Aru a yelli. Anwa i d-yefken amedya awal areṭṭal, sakin ay d-yefk agdazal-ines s tmaziɣt? Aya. Akersi asɣim, igerrez a yelli. Lweḥc waɣzen, tanemmirt. Kemmin a yelli. Lweqt akud, igerrez, tanemmirt. Ṣabbura tafelwit, igerrez. Amkan adeg, ma ur ttbedday ara mmi, qqim. Amkan adeg, igerrez. Yettɛici yettidir, tanemmirt. Axalaf. Anɛam? Tanemmirt, maca widak-nni a mmi d isem d imaziɣen, d akken akk d timẓin. Awren, amek i teqqarem tikwal, teqqarem smid. Ad nekkes awal smid, ad nerr deg wadeg-is awren. Tanemmirt. Ṭabla tigida, ṣaḥit a yelli, tanemmirt, igerrez. Tanemmirt, lqalam, aɣanib, igerrez. Lakul aɣerbaz, igerrez, tanemmirt. Akal akked iɣiɣden d isem d imaziɣen. Yiwen d akal, d win ay yettilin i lqaɛa, iɣiɣden mi ckafer lḥaǧa d win akken i d-yeggarren. Wagi d isem d imaziɣen. Anɛam a mmi. S dqiqa yesɛa umeddakel-ik asteqsi. Anɛam? Ṭabla s taɛrabt, neqqar tura i t-id-naf tmeddakelt-nwen. Tigida. Tigida, tanemmirt. Lakul aɣerbaz, ṣaḥit a mmi. Anɛam? Igerrez. Ẓer isem-is tabant. Tabant, igerrez, tanemmirt. Ad ketbeɣ, ad aruɣ. Akerṭab i d-yekkan si tefransist, aqrab neɣ agra, igerrez. Ṣabbura tafelwit, tanemmirt. Arut tura. Atan nuɣal-d. Atan twalam-t-id tvidyut-agi tis kraḍ i d-nesken. A wi yufan tura akken za aseqsi d-iteddun, a wi yufan tesfehmeḍ amek i txeddmeḍ tividyutin-agi, d acu-ten wallalen i tesseqdaceḍ, i tessemraseḍ deg usuffeɣ neɣ deg usali n tvidyutin-agi? Ma yella d tividyutin i tigad-nni n tneɣrit, tidak-nni atan s uglaway-inu kan. S uglaway, s akken ma d-awḍeɣ s axxam, iban ad t-azneɣ ar uselkim-inu. Akka, ad t-azneɣ ar u-PC, ar uselkim-inu, ad ɛerḍeɣ umbeɛd ad xedmeɣ, ad d-rnuɣ awalen arkelli. Ayen yerzan. Ma yella d tividyutin amedya i yerzan tidak-nni n tmawalt, tidak-nni ḥwaǧen ugar n leqdic. Yella tikwal melmi teqqimeḍ aggur ad tqeddceḍ ɣef yiwet tvidyut n dqiqa, tidak-nni n tmawalt. Tavidyut n dqiqa tzemreḍ ad d-tawiḍ deg-s aggur neɣ sin wagguren, ayen axaṭer widak-nni d agbar imeslayen. Tusmi ilaq ad testeqsiḍ, xaṭer faqeɣ s teɛkemt i yellan ɣef tuyat-iw. Aṭas i yi-ṭṭafaren, aṭas i yettwalin ayen i d-qqareɣ, aṭas i yessemrasen awalen-nni. Tusemma ur zmireɣ ad d-ḍeqqreɣ kan akkagi awal d aḍeqqer, ad t-id-ḍeqqreɣ ɣer iẓeḍwan imettiyen, ass-nni tesmers-it d taselmadt, teẓra acu d-tenna, sakin ar taggara kellxeɣ aṭas n yemdanen. Tusemma ɣef wayagi, micki i xeddmeɣ tividyutin, i tidak-nni ttaṭṭafent-iyi aṭas n wakud, ttnadiɣ aṭas n, steqsayeɣ imdanen, semraseɣ aṭas n yimawalen, ttnadiɣ, ttwaliɣ tidak-nni alma gebreɣ-d akk awalen-nni, yezmer tikwal ad d-xedmeɣ, ad d-gebreɣ azal n 20, 50, 60 wawalen daxel, widak ay afeɣ akkagi d ṣṣeḥ, ad d-iniɣ kkdeɣ akkagi deg unamek-nsen, ahat ala 10 neɣ 15. Ugaden nniḍen d asumer, ad s-iniɣ yezmer ṣeḥḥan, yezmer ala. Tusemma zemreɣ ad d-qqareɣ kan akkagi tikerkas. Tusemma ɣef wayagi, widak-nni akk i d-gebreɣ mi d-jemɛeɣ akk annect n wawalen, umbeɛd ad uɣaleɣ akken qqaren s teqbaylit, ad nsifeɣ. Ad uɣaleɣ umbeɛd d asifi. Ad ten-sifeɣ, ad jemɛeɣ widak-nni i ẓriɣ belli, ẓriɣ widak-nni kkseɣ ugur, ẓriɣ ufiɣ-ten deg waṭas n yimawalen, ttwasmersen, ṣeḥḥan, widak-nni ad ten-ǧǧeɣ, widak-nni nniḍen ad alma d umbeɛd alma nudaɣ ugar deg-sen, sakin ad d-xedmeɣ imir ad d-heggiɣ tavidyut-nni. Asifi. Wala tameṭṭut mi tfettel seksu, ad tsif awren. Awren ad terreḍ deg uɣerbal, ad tsifeḍ. Mi ara tsifeḍ, yella wayen ay yeɣlin, yella wayen ay yeqqimen sufella. Qqaren s tefransist filtrer, filtrer. Filtrer. Filtrer, akka ad tsifeḍ lḥaǧa. Yuɣerbal s taɛrabt. Tusemma yella wayen ay yeɣlin, yella wayen ara teǧǧeḍ sufella-nni. Akka, d awal, mačči d awal amaynut, d awal aqdim yella si zik deg teqbaylit. Yella dɣa di tanfalit n taggara n tmucuha, teẓram timucuha d agerruj, aṭas n wawalen ad nelmed i yeqqimen di tmucuha. Tella qqaren-ak, tamacahut i wasif asif, ssawleɣ-tt-id ddaw n usqif, ufhim ad tt-ifhem ad tt-isif, ma d ungif ad tt-yerr rrif. Ufhim ad tt-isif. Ma d-talseḍ tamacahut, mačči tamacahut-nni kan ad truḥ. Dayen tekcem sya teffeɣ sya. Ufhim, win yesɛan deg uqerru-s tamacahut-nni ad tt-yefhem, ad tt-isif. Ad tt-isif, ad d-yekkes seg-s tamsirt, acu ay yelmed. Ad d-yekkes kra uqerru-s, ad tt-isif. Ma d ungif ad tt-yerr rrif, ma d win ur yesɛin akk allaɣ-is, ɣur-s tamacahut kan dagi, ad s-tekcem sya, ha-tt azekka ad tt-ittu. Tusemma awal-agi sif d amyag, amyag sif, yella di teqbaylit. Twalaḍ, twalaḍ. Tejhed, teǧhed teqbaylit, nesɛa kullec, a Kenza, d waki d tajmilt amnar. Teǧhed, awi-d wa inadin fell-as, awi-d wa tt-iḥemmlen, awi-d wa iqedcen fell-as. Akka, akken i tt-tḥemmleḍ kemmini, akken i tqedceḍ fell-as kemmini. Dɣa d acu akka yawin mi d-tewwiḍ awal ɣef tmucuha, taɣult tis kraḍ i tessexdameḍ d timucuha d tineqqisin. Ad nwali tavidyut-agi d-iteddun, d taneqqist Awtul d wuccen, walit-tt-id ad nuɣal ɣur-wen. Dayen, nesɛa adlis-agi. Isem-is Tineqqisin i yigerdan. Nessefhem-d acu umi neqqar taneqqist. Nenna-d acu d taneqqist? Mačči d tamacahut, temcabi-yas. D acu-tt? Ṣaḥit a yelli, tanemmirt. D ullis amakun, iwudam-is d iɣersiwen yettmeslayen. Tura ass-agi ad d-ferneɣ yiwet n tneqqist gar wagi, yesɛa aṭas n tneqqisin daxel. Ad neɛreḍ umbeɛd ɣer zdat, yal tikkelt ad d-neddem yiwet. Ass-agi nesɛa taneqqist-agi, isem-is Awtul d wuccen. Tanemmirt. Ad twalim dagi tugniwin-agi. Acu d-temmal tugna-agi dagi? Susmet akken ad sleɣ i umeddakel-nwen. Nettwali? Awtul akked wuccen. Ɣef wacu yezmer ad d-yawi uḍris-agi uqbel ma tenɣer? Ma nwali kan akka tugniwin-agi uqbel ma tenɣer, ɣef wacu yezmer ad d-yawi? Yebɣa ad t-yečč. Tanemmirt. Yiwen, yiwen kan, axaṭer ma ad temmeslayem ɣef tikkelt. D iɛdawen. Tanemmirt. Ad uɣalen d imeddukal, yezmer. Tura nwali ma d ṣṣeḥ d imeddukal. Ad t-ixdeɛ akken ad t-yečč. Kemmini a yelli? D awtul-nni ixedɛen uccen. Yerbeḥ, i keččini? Yettḥeqqar-it. Anwa yettḥeqqaren wayeḍ? D uccen i iḥeqqren awtul. I uwtul yezmer ad iḥqer uccen? Ta nɣer ad nwali. Tasusmi. Susem akken ad tesleḍ. Awtul d wuccen. Yiwen wass, yella yiwen n uwtul amecṭuḥ, yebɣa ad yeffeɣ ad yurar di berra. Dɣa iruḥ ɣer yemma-s, yenna-yas: "A yemma, serreḥ-iyi ad ffɣeɣ ad urareɣ deg teẓgi." Terra-yas-id yemma-s: "Ɣur-k ad teffɣeḍ ɣer berra, ad k-yečč wuccen." Awtul ur as-teɛǧib ara tririt n yemma-s, iruḥ d tazzla ɣer texxamt-is, yettru. Yeqqim din armi iwala yemma-s teffeɣ, ifures tagnit, iɣawel yeffeɣ ɣer berra. Acu i yexdem dagi uwtul? Yeffeɣ. Netta tenna-yas yemma-s ur tteffeɣ ara. Tusma acu i yexdem netta? Yerẓa. Saḥit, dagi yerẓa awal n yemma-s. Tura nwali mi yerẓa awal n yemma-s, ma yelha neɣ ur yelha, acu ad s-yeḍrun i win ur yettaɣen ara awal i yemma-s. Ḍfer, anɛam a yelli. Yerbeḥ. Tura nkemmel i tɣuri ad nwali. Yeffeɣ ɣer berra, yebda yetturar, yettazzal gar yisekla d yidurar. Yebda yetturar, yettazzal, yettaḍsa, yettnecraḥ weḥd-s weḥd-s gar yijeǧǧigen. Tusma dagi yella yumar, yettazzal, yefreḥ. Akken ciṭṭuḥ, yeffeɣ-as-id wuccen. Dɣa terkeb-it tergagit. Yerwel, yeffeɣ, yeffer daxel n wuruz. Acu umi neqqar uruz? Ad nkemmel-d, d acu umi neqqar uruz? Uruz n useklu. Lḥufra, s teqbaylit. Aṭuṭuc, tanemmirt. Twalam aseklu? Tanemmirt, tesɛa uruz. Tusemma daxel n wuruz-nni. Yekcem, yeffeɣ daxel n wuruz n yiwen n useklu, yeqqim yettraǧu armi iruḥ wuccen. Tusemma yeffer, ɣef wacu yeffer? Ɣef wuccen-nni. Yeffeɣ-d, yuɣal d tazzla s axxam-is, yenṭeq s irebbi n yemma-s, yettru, yenna-yas: "Suref-iyi a yemma, seg wass-a ur ttuɣaleɣ ara ad rẓeɣ awal-im." Tanemmirt. Tusemma acu nelmed di tneqqist-agi? Ilaq ara nerẓ awal n yimawlan. Kemmini a yelli? Ad nettaɣ awal i yimawlan-nneɣ. Tanemmirt. I win yettaɣen awal i yimawlan-is? Ad yendem. Ad yexṣer i tudert-is. Anɛam? Ur yetterbaḥ ara. Ur yettaf ara lxir. Tanemmirt. Xaṭer imawlan-nneɣ tikwal ma ɣ-d-inin lḥaǧa, xas ma ur neqbil ara acu ɣ-d-nnan, nutni ẓran ɣef wayen i ɣ-d-ssutren ayagi. Tanemmirt. Tesɛam 5 dqayeq ad tɛerḍem ad d-txedmem awzul. Teẓram acu d awzul? Talxiṣ. Awzul deg uzmam n yiluɣma. 5 dqayeq, xedmet-as-d awzul. Mačči d tamacahut, d acu-tt? D taneqqist. Tneqqist-agi, ɛerḍet ad s-d-txedmem awzul deg ujerriḍ-nni aneggaru n uzul, tagi d-neɣra yelli. Deg ujerriḍ aneggaru, ilaq ad d-naru d acu i nelmed. Tamsirt n taggara. D acu nelmed deg tneqqist-agi? Ruḥ, bdut. Atan akken nuɣal-d, donc ihi tessexdameḍ tura timucuha, tineqqisin, ahat d anect-agi i ḥemmlen daɣen i warrac, ttḥemmilen taɣult-agi n uselmed, neɣ ala? Ḥemmlen-tt mliḥ, ḥemmlen timucuha, ḥemmlen tineqqisin, xaṭer tamacahut mačči kan d asedhu neɣ d asruḥu n wakud. Tamacahut azal-is meqqer mliḥ, mliḥ. Tamezwarut tesselmad awalen. Aṭas n wawalen ad tlemdeḍ ma tɣa tamacahut-nni, neɣ ma as-tesleḍ ad k-tt-id-yales umdan, ad tlemdeḍ deg-s aṭas n wawalen, tusma aṭas n wawalen, aṭas n yimeslayen di tmucuha i ten-iḥerzen. Ad tlemdeḍ awalen. Tis snat nniḍen ad tlemdeḍ tamsirt n taggara. Ad tlemdeḍ s taɛrabt ccɣel ad d-tiniḍ lmeɣza, s tefransist ad d-tiniḍ une leçon à apprendre dinna, akka. Tusma ad tlemdeḍ tamsirt n taggara. Tura amedya-tagi i d-iɛeddan akka tura, taneqqist-agi n wuccen akked uwtul, dinna yella wacu ad tlemdeḍ. Ad tlemdeḍ belli xaṭer yemma-s tenna-yas i uwtul-nni ur tteffeɣ ara, netta yerẓa awal-is yeffeɣ, tusma ad nelmed ur nettruẓu ara awal n yemma-tneɣ, ad nelmed ad nettaɣ awal i yimawlan, ad nelmed belli tikwal ma ɣ-d-inin imawlan-nneɣ lḥaǧa, xas ur nefhim ara ayen i ɣ-d-nnan akka, xas ur ɣ-yeɛǧib ara lḥal, xas ur nebɣi ara ayen, meɛna ilaq ad t-nexdem, axaṭer d ayen i ɣ-yelhan. Tusma akka, tusma s tmucuha, s tneqqisin, aṭas n wayen ara nesselmed i warrac. Aṭas n wayen ara sen-ikecmen s allaɣ-nsen s wallal-agi n tmucuha akked tneqqisin. Akka, akka, twalam-d, tikkelt nniḍen, ad t-id-awdeɣ, mazal ad t-id-awdeɣ, akka kima nwali tasut-agi tamaynut i d-yettenkaren, tid yecban akka i t-id-nniɣ di tazwara, Linda Buslaḥan si Bgayet, akked Kenza Kebdi si Tizi Uzzu, mazal nawi ɣer zdat, ɛni ilemẓiyen-agi i ikecmen akka annar-agi n uselmed s wallalen imaynuten, d ayen yessefraḥen, acu akka yeǧǧen ad yili usirem ur ikeffu ara, mazal asirem ɣer zdat akken yebɣu tili teswiɛt qessiḥet. A Kenza, waqila nekfa-t-id, nesken-awen-d kan rebɛa tvidyutin d imedyaten, nesken-awen-d taneqqist-agi i d-twalam akka, tamawalt, awal ireṭṭalen, akked imqimen, maca aṭas, aṭas n temsirin i tesɛa Kenza, ad t-id-twalim deg usefter-ines, deg sṭaṭ mti, akka i t-id-nenna di tazwara, tkecmem di tiɣerɣarin akken ma llant tumḍinin, Instagram, TikTok, Facebook, mazal ad d-tas amaṭṭaf n YouTube ɣer zdat. Ila, dɣa llan isenfaren akken zari tesɛiḍ i ɣer zdat? Yezmer, nniɣ-as ahat, xaṭer aṭas n yemdanen i yi-d-yessutren, qqaren-iyi-d ldiɣ asebter YouTube, bɣan ad rreɣ ɣer dinna tividyutin i la d-tga dagi n temsirin. Sɛiɣ daɣen iswi nniḍen, bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa swayes ara sselmadeɣ tamaziɣt, meɛna baṭel. Tusma win aɣ-d-iwalin akkagi, ur ẓriɣ ara, bɣiɣ lḥaǧa swayes ara sselmadeɣ baṭel. Ur d-ufiɣ ara, ad truḥeḍ, tusma bɣiɣ ara ad xellṣen yinelmaden. Ccɣel d taneɣrit tameqqrant, neɣ un amphi, neɣ ur ẓriɣ ara. Win izemren ad yesɛu takti amek i zemreɣ ad sselmadeɣ bla ma xellṣen yigerdan. Win yebɣan ad d-yas ad yelmed. Ad s-nesɛu amedya deg wass n lǧemɛa neɣ deg wass n ssebt. Ccɣel c'est des cours ad ilin i waṭas, meɛna mebla idrimen, baṭel. D ayagi ttnadiɣ, ur ẓriɣ ara ma yella yezmer, sɛiɣ-tt d takti-nni, ur ẓriɣ ara ma yella win izemren ahat un amphi neɣ ḥaǧa akkagi s tarrayt neɣ lḥaǧa akkagi swayes i zemreɣ ad ɛawneɣ aṭas n yinelmaden akken ad lemden ugar. Tusma d wigad-agi bɣiɣ tasaɛet-agi, akked usebter-inu, ahan yettkemmil, asebter Kebdi Kenza, ufiɣ-t-id, ad d-iniɣ, d tasurift tamezwarut akken ad zudreɣ deg-s tamusni, ad zudreɣ deg-s taqbaylit. Akka, akka. Atan ihi, atan nessaram, tettxemmim ɣef yiwen n usenfar yessishilen aselmed n teqbaylit, n tmaziɣt, yal win yebɣan ad iɣer tutlayt-is. Mačči ḥaca ilmeẓyen, akken zaɣ ad imeqqraḥanen tura ḥwaǧen. Mačči ala imecṭaḥ, ih, ula d imdanen imeqqranen. Ɣef wayagi llan aṭas n widak i yi-d-ittaznen, d irgazen, d tilawin timeqqranin, ttceggiɛen-iyi-d akken zdat, tanemmirt, nelmed s yismawalen akk, d imdanen meqqrit mliḥ i leɛmer. Tusma ula d tagi tura nniɣ-as, qqaren-iyi-d nebɣa ad nelmed yid-m, nebɣa ad nili yid-m i tneɣrit. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ dɣa, syagi, si tvidyut-agi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i widak akk i yi-d-iṭṭafaren, i widak akk i yi-d-ittaǧǧan iwenniten-nni zedganen am kunwi. Ad wen-d-iniɣ akken i qqareɣ i yinelmaden-iw, tanemmirt ay ibaḥanen. Tanemmirt ɣef iwenniten-nni, iwenniten, c'est les commentaires. Widak ur yeẓrin ara d acu. Tanemmirt ɣef imeslayen-nwen, tanemmirt ɣef iwelliten-nwen, tanemmirt ɣef waffud iǧehden, ɣef tebɣest i yi-tettakem akken ad kemmleɣ. Wigi d imeslayen-iw, tanemmirt daɣen i keččini a Dda Racid ɣef tesgilt n wass-agi. Tusma ha-t-an, win ma yella ufiɣ yella wamek ara zemreɣ ad slemdeɣ i ugar, ama d wid meqqren, ama s tumert tameqqrant. Akka, s tumert tameqqrant i wen-d-nenna, Kenza, ad wen-d-uɣal ahat s wayen, s ifaras nniḍen, d'autres produits, ad ken-isferḥen, ad tzemrem ad tetebɛem, akka i t-id-nenna, tiɣerɣarin, akka i d-tettwalim akken ma llant, Kenza Kebdi, di Instagram, di TikTok, di Facebook, ar zdat ad d-yernu YouTube, u mazal ar zdat, skud i tleḥḥu tatiknulujit ar zdat, skud taqbaylit-nneɣ, tamaziɣt-nneɣ, ad tesfaydi seg-s, cwi kan llan imaynuten-agi, tiknulujiyin imaynuten, ad d-yettaken, ad d-yettarran aselmed, leḥmala n tutlayt-nneɣ ad yili, ad yennerni ɣer zdat. A Kenza, tenniḍ-d awal-im aneggaru, tenniḍ-d ad tsellmeḍ yakk, ad s-nini tanemmirt ugar i kem-iḥemmlen. Wala, ur ẓriɣ ma yella llan iseqsiyen nniḍen ur kem-tteqseɣ fell-asen, neɣ tamawt tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ uqbel ad nekfu tadwilt-agi-nneɣ. D ayen nɛedda-d akk fell-asent s umata, atan nemmeslay-d akk ɣef wayen akk ilaqen. Ssarameɣ ad ilint tedwilin nniḍen ɣer zdat, deg wid ad d-nawi isental nniḍen. Akka, ad d-uɣal ɣur-neɣ Kenza ma yili umaynut si tama-ines, ma d kenwi, d kenwi i d-yeqqimen yid-neɣ, mazal akka ken-id-nessefraḥ s udmawen i ɣ-d-yessefraḥen akka yal tikkelt yecban Kenza Kebdi d Linda Beslaḥan, sya ɣer zdat, sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Ansuf yes-wen ar tvidyut n wass-a deg wayed ara nelmed amek ay aruɣ tansa-w. Awal amezwaru d amtiweg, amedya, amtiweg Akal. Awal wis sin, amenzaw, amedya, amenzaw n Tefriqt. Tamurt, am tmurt n Lezzayer. Sakin nesɛa awal agezdu, qqaren-as daɣen aɣir, agezdu n Tizi Uzzu, agezdu n Tubiret. Asun, am wasun n Mɛatqa, asun At Wagennun, ar taggara. Yal asun yebḍa ɣef waṭas n tɣiwanin. Iɣef deg anamek-ines merkaz, chef-lieu. Nesɛa sakin awal taddart, asget-ines tudrin neɣ tuddar. Iɣrem, la ville, amedya, iɣrem Iɛeẓẓugen, iɣrem Tizi Wezzu. Agmam, c'est le quartier, lḥay. Asagez, une rue, avenue, cariɛ. Azeglal, nehǧ, boulevard, amedya, azeglal Stiti, azeglal Krim Belqasem. Aɣlaḍ, ma yella meẓẓiyet, neqqar-as taɣlaḍt. Abrid, ṭariq, une route. Azadaɣ, anamek-ines un bâtiment neɣ un immeuble. Ssarameɣ tlemdem ad tarum tansa-nwen. Ma teɛǧeb-aken tvidyut, zuzret-tt. Tanemmirt.